serio, ok? Dus laga nos ban mira esei y bo sa mi ta bisa esei, mi ta bisa bo tambe dikon nos departamento legal enkabesá pa Maritza Faro Maduro tur siman ta atendé diferente dianan den korte. Djabièrnè por ehèmpel ta dia ku korte ta atendé strafzaken, kasonan penal, kriminal. Ya kaba el a bira dos tin bia tres bia pa siman. E kantidat di kasonan den korte den e resumen di korte di aña pasá a krese barbaramente. Mas hende ta yega dilanti di hues ku problemanan kriminal, pero ora bo bai mira e kaso bo ta realisá ku mas bien ta problemanan sosial ku a dor di no hasi nada, dor di no a atendé na tempu, dor di no a kai aden, e problema sosial a end up bira un problema penal. Ke men e e ta y aki ta papia politica pero si bo no atende e problema na tempo ora ke ta un problema social bo bira cara p'e bo drumi den luz berde e problema ta bin catch up ku bo despues como un problema penal. Ke men nan ta bisa nos grandi ta bisa tardi of trempan nos lo paga e prijs. Nos tur, abo y ami, pasobra ora ke nan yega corte ku hues kondena nan manda nan prizon, Abo i ami tin ku paga pa nan kome, pa nan bebe, pa nan keda na bida den un prizon. Pero ta problema hopi bia bo ta bo ta skucha kaso, bo ta bo ta mira muchanan yòn, menor di edat metí den asesinato, den kasonan grandi, den ladronisia, den krimen. Ora bo bai bèk den e kaso, ta muchanan ka lanta den un kas kibrá, sin pap sin tata den kas òf sin mama, ta wela kri'é, ta ken. Mal amigo, ke men ta un kos ku nos tin ku bai atendé serio i lihé pasobra e ta kresiendo. Asina mes, rumannan. Pero Patrick, promé ku nos bai mesora kinan, mi kier a djis un rato. Mi kier a a a felisitá un persona awe. Mi kier a felisit'é pasobra ta hasi bintisinku aña kasá. Anto mi ta kere ta na su lugá pa nos felisit'é awe. I e ta hasi e i su kasá, nos ta felisitá nan ku e ku nan kumpleaños awe, bintisinku aña kasá, mi ta kere ta Ta ku hopi, selebrá. no? Kon por laga, kon por laga. E ta bai pa nos amigo Poli i tambe Johanna van der Biezen. Nan ta hasi bintisinku aña kasá i nan ta fiel oyente di Enfoke. Nan ta fiel oyente di, bo ta kòrda aki? E ta na Visage tempu ya Poli. Ah, no te Kòrda no? Ah. Awèl, el a hasi bintisinku aña kasá, e ku su kasá. Mi ta felisitá bosnan awe ku e gran selebrashon aki i ku tur kos kana nèchi, ku boso sigui ku otro djawe te na final di boso bida i ku boso topa otro tambe despues si tur kos bai bon manera mester ta den shelu, manera nan ta bisa. Pa boso manera ku boso den shelu kaba, boso akinan di kurason ta bula akinan. Poli i tambe Johanna van der Biesen, nos ta desea boso hopi hopi aña mas kasá i ku tur kos kana nèchi ku boso matrimonio. Pabien ku boso bintisinku aña. Kon yama esaki? Boda di? Oro toch? Of no? No, oro ta sinkuenta. Boda di plata. Plata. Boda di plata esaki ta. Pabien. So nos ta sigui tambe ku otro informenan tambe kaminda ku ketu bai e habitantenan di Rooi Santo area. Awe pa topa ku hendenan, nan ta bisa mi, Wak, ora bon, poko di mi a pas'é, nan no bai ser ainda, pero nos amigunan di DOA, por fabor, bosnan, mi sa ku no ta bos trabou, pasobra esakinan ta seitar a kibra kaminda i nan ta manda un kontratista kibr'é pa nan mester zòrg pa ser'é bèk ora ku nan kaba di koba. I foi desèmber, skucha bon, Olo. di desèmber nan a koba. Shete luna kaba ta bai. Ah, wèl, saka bo sòm. Enton, esaki foi desèmber. Rooi Santo bintisinku sei, ei dilanti, e kaminda ku ta pasa dilanti Rooi Santo bintisinku sei, ta einan ta kaminda ku bo mester ta pa bo sera e buraku ku nan a koba einan pa hasi trabou di seitar. Seitar, boso ta kòrda dia boso manda boso kontratista bai hasi trabou aki? Wèl, nan no a bin tapa e buraku mas. Òf DOW, duna nos un man pasobra boso ta un departamento hopi aktivo na DOW. Ku ta esun di tapa buraku, i pa boso yega mesora ku boso departamento di tapa buraku, pa boso tapa e buraku aki ku seitar a koba òf laga un kontratista koba i ku awe e kontratista no a bin sera e buraku aki. I meskos tin na Opal tambe, kaminda na wèk i nan den bòkti nan na Opal, ora bo ta drenta bo bai Opal di te wèg i nan tambe tin un buraku basta grandi ku nan ta pidi si bosnan por pasa tira un bista i tapa e buraku aki tambe. Por fabor! Esei ta loke nan ta pidi bosnan. Shor nos tin den studio bo sa awe ta djabièrnè ayer nos a tin masha masha kos bo mesa hendenan a bin ki den na tin Ryson a bin rabia paso e ta kritika tur partido menos mep pa bo sa no kòrda bon e na kritika Raiz el a kritika avp el a kritik'e di mainta te anochi e ta kual su derecho tambe e mag Mi no por bisa nada, pero a tuma nota cu ah, mi ta contento cu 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 nos amigo Miguel Manzur pasobra e ta e ta hopi enfoca riba LGBTQYZZZZ, pasobra bo kende ni palabra su tras, anto depende con kico nan ta pone un palabra su tras of un cifra of un plus of un min, mi no sa, paske abo conoce con e? No. No bo conoce? Ta punta mi ta punta, so Benly a bisa mi puntra bo. Anto esei ta e situacion, pero anyhow, esei a pasa despues a bin Clifford Heiliger tambe djaweps, nos a seri noticiero cu Clifford, pero awe nos ta habri e noticiero awe djabierna, nos tin awe señor Arthur Dowers cu nos den momentonan aki, pasobra e ta un politico, e tabata minister, e tabata parlamentario, a bira minister, awe ta parlamentario atrobe, y e ta bisa nos cu e ta cla pa bira minister atrobe pa drecha e rotzooi Cu e director cu e mea nomber na kia ta haciendo den momentonan aki den gobernacion. Señor Dowers, un feliz perdia. Hoy sa, nos sigue cu usted diki chistoso. Ora, ora bo nombre, bo por a mira ta ki desaster ta bes despues. Ta bo culpa, señor Dowers. Bo ta culpable di sufrimento di e pueblo. Mi tin, mi tin cu admiti bon tardi na tur hende, bon tardi. Mi Bo tin por cu, haci fout, mi si. tin cu admiti cu mi tambe por haci fout. Nos a haci bon, bon trabou, bo ta acorda e lema ta bon trabou ainda falta. Ainda falta. Esaki nos ta un di e bon trabounan ku nos hasi. Lamentablemente, i mi tin ku bisa, basá riba sierto kosa ku mi mes a mira despues, mi ta bisa bo sa, e manera aki tabata gato. Pero ok, it is what it is. Mi ta kere e realidat di bida ta asi ku nos ta ora konfrontá ku retonan hopi grandi i tin bia mi ta bisa ku danki Dios e hendenan aki no ta por ta den gobièrnu e momento ku nos a bin for di ocho aña of ocho aña di mep. Boso ta kòrda i mi ta sigur ku boso ta kòrda, boso ta sinti awor e papiamentu riba pobresa Kresiente, ora nos a bini den gobièrnu e tempu aya, tambe nos a atendé ku un situashon kaminda ku hustisia ta kompletamente firmá, e situashon sosial ta ta out of control, hopi hopi hende den nesidat. Mi ta kòrda e tempu ei i no pa bira mesun ku mi kolega ku e bia ta ripití, pasobra bo tin ku ripití pa gana, pero realidat ta si ku e tempu ei nos a bini ku por ehèmpel e kinder e schoolkindertoeslag, nos hisa e. Onderstand a bin ku reparatie toeslag. Tipo di kone a bini pasobra ku e situashon tabata inkargabel pa gruponan den komunidat. I awor aki nos ta yegando e mes situashon. Uniko problema ku nos tin awor aki no ta solamente ku e grupo mas abou ta bibando un situashon hopi difisil, pero awor aki bo ta bisa asta un parti di e middelklas ta wòrdu meegetrokken den e nivel di mas pober den e sosiedat, mientras ku bo tin algun politiko ku si ta djòdjò tur dia, ku si ta biba lèker, ku si ta biaha. Kòrda ku nan a primintí ku nan lo stòp di biaha, nan ta biaha mas ku tur mi ta kere polítiko den historia. Awor ki mi a mira ku asta boso tin departamento ku ta bai nan tras, pasobra si no bo bo ta haña nan nunka Bo ta catch up, bo ta catch up ku nan. Eksaktamente. Pa pa sete pruebanan komo pi nan ta biaha awor Nan ki ta nan. hasi hopi kos pa nan kore pa nos, pero. Bos ta bai unda ku nan ta, boso ta. Nos t'ei, Nos paso. nos ta pa e pueblo, ruman. Nan Paso. ta pa e pueblo, nan ta kore pa e pueblo. Pero si nos no t'ei, nos no por garna nan soño di reunion. Bo ta Esei komprende? mi Bo bo mester t'ei pa bo por bisa nan, Ey, hermano, aba bai drumi den parlamento na un lado. Pero bo tin ku realisá si bo bo sa gara tin ku ta drumi, ma komende bo sa daña ta drumi huntu, ta baña huntu, tur e tipo di kosnan ei. Pero loke importante pa realisá ta solamente ku nan a drumi ora nan biaha, ma ta drumi kinan tambe. So hopi kos a pasa den e pais den ultimo añanan akinan. Nos outonomia praktikamente no t'ei mas, no? Ami no ta un di e E personanan ku ta e luchadónan grandi di outonomia manera ku bo konosé ántes nan tabata ta. Pasobra e tempu ei nan a sinti ku nan no tabata kier ta den un situashon kaminda ku tur kos a wòrdu disidí otro kaminda. Awor aki nan el a bira pió. Awor aki no solamente ke ta wòrdu disidí otro kaminda pero tin diferente hende tambe di otro kaminda bin i nan ta sòru pa tur kos a kana meskos ku otro kaminda disidí. Ke men nos mester realisá nos mes ku mester ke polítikonan aki a drumi ku hopi hende a keda por ta paden den pandemia a keda keto. Ku un parti grandi di bo pais a wòrdu entregá, ke men hopi kosnan no tin di bisa mas. Ora bo biaha ku, òf boso biaha ku nan bo yega na aeropuerto bo ta mira un di e ehèmpelnan. I asina bo por sigui menshoná. Mi ta kòrda tema bo bira minister van Justitsie kon e hendenan, foral esnan ku ta mep, pasobra vários departamento tin hopi hende mep nombrá pasobra sierto organisashon ta den gobièrnu, ku ta protestá fuertemente ku no por mester kiki kiki awor aki nan mep i tur kos a wòrdu entregá. Ke men mi ta spera ku na momento ku mep bai e mesun hendenan aki no bin kuminsá ora ei protestá aserka nos pasobra ta bosonan mes huntu ku boso partido a entregá e outonomia kompleto di e pais riba. tur diferente tereno ku no tin nada di haber ku e situashon finansiero di e pais. Kiben, laga nos hopi kla, nos tin un situashon hopi difisil na e momento akinan, nos tin politikonan i e pueblo a mira, m'a mira e ultimo kuater periodo, kuater añanan ku ta tin elekshon, m'a mira ku a bai eskohé pa aventura. Mi ta kere ta derecho di pueblo pa eskohé ken ku nan kier i esei bo tin ku respetá. Pero realidat ta asi ku nos ta mira ku ora bo eligí hendenan ku ta bin, pasobra nan tin un kos diferente ku antes, ku ta tin hopi mas humildes antes. Antes ora un hende drenta den politica, nan ta drenta antes hopi mas rustig, nan ta bai den un partido, bai siña politica y nan ta bai, bo sa, join anto purba contribui. Awor aki nan bo ta haña hende ku ta bin presenta nan mes, ya nan tin Facebook, nan tin kos, saka selfie, saka potret y bisa ku bo sa nos ta superstars nos ta y nos por hasi tur kos. Anto nos ta mira e superstarsnan aki, kiko nan ta presteer. I si mi bai, por ehèmpel, ariba loke ta pasando awor aki den gobièrnu, e desastre ku mep ta kometé sostené dor di e grupo, mi sa mi kolega yama nan fly by nights poko dia i poko hende a sinti nan riba nan dede trapá, pero ta realidat ta ku ta asina ei si, ku bo tin diferente fly by nights awor aki ku ku t'ei ku un mishon. Un mishon ta pa nan sostené mep, pa mep por hasi desi loke ta bon den gobièrnu. I mi ta tende, bo sa menshoná nòmber di un èks kolega di nos ku ta purba kaba ku tur partido, Menos mep, mi ta esta manera ku tin un apresio i un amor grandísimo pa mep na e momento aki, pero e realidat ta ku bèrdat asina ei ku Raiz ta demostrá ku nan no sa ki nan ta hasiendo, mi no ta kere ni Raiz un partido mas, ku nan tin ministernan ku absolutamente tin konosementu di loke nan ta bezig kuné i mas ku tur kos e ministernan aki ta wòrdu gewoon aangestuurd, nan ta gewoon marioneta. Mi ke awor aki nos tin un muppet show gubernamental, ke un poppenkast gubernamental bo tin, kaminda ku bo tin un señora ku ta dikta i dirigí. Poko marioneta ku el a selektá mi ta kere ku par di otro hende mas traha un partido buta nan den dje i laga e span nan mester span nan for har karretje. Kme hendenan aki ta hasi su beding p'e, hendenan aki ta permitié p'e por echa su bainanan, anto de bes en kuando nan ta sapateá, de bes en kuando bo ta mira nan ta bruha, anto nan ta asina bruha ku bo a mira poko dia nan lanta un kaso kontra di nan mes. Awor mi ta puntra mi mes, pasobra mi ta spera ku boso lo puntr'é tambe for di prensa, pasobra ainda boso no ta e únikonan segun mi ku tin e durf di hasiel, ken a paga p'e kaso? Pasobra si akaso ku bo bai korte bai pidi orde maatregel, hende mester paga p'e. Anto mi ta spera ku ta e minister a paga p'e, fo'i su sako, no e pueblo. Pasobra pa bo bai lanta un kaso kontra bo mes, esei mi ta kere ta un di e dieptepuntnan den historia di gobernashon den pais. Pero papiando di politica, di tur e añanan ku bo tin den politica, señor Dowers, momento ku bo tin un koalishon, bo tin mep, Nuebe asiento, bo tin Raiz ku dos asiento. Raiz ta kuminsá un kaso pa keha un desishon ku Evelyn Wever-Croes a tuma i a firma i aprobá duna un aanlegvergunning komo ministro di infrastruktura. E ta bai asina leu di bai korte pidi un òrdu maatregel pa pa hues wanta i eventualmente destruí un desishon di bo mes kolega. Algo ku bo por a regla den minister a bisa, ey bo sa kolega e koko bo a hasi ami no ta di akuerdo pa motibu A, B, C. Por ta bo ta konvensé, por ta no, pero bo ta regl'é den kas. Abo skohe pa bai regl'é den korte i manera bo sa korte ta públiko ke men bo ta bai hinka bo kolega polítikamente. Bo tin ku bai pint'é preto lag'é mustra mahos. E koe e ta non-existing, señor Dowers. No, pero loke ta tuma lugá bo tin ku bai promé kor bega ministerat pasobra ku bo ta biba den un pais. Bo sa tur loke ta pasando. Si abo ta e minister responsabel pa medio ambiente, bisai bisa e meneer aki y su coleganan tin dos pretpakket, bisai mete nan Muppet Show, pasobra nan no sa ni ki nan ta haciendo. Mi si bo tin un beleid, si bo tin un maneho, bo sa tog cu tende tin planea un hotel, nan ta bezig ta traha e hotel, e ora e hotel aki caba ta bay pasa tal y tal, nan ta bay planta tanto mata aki banda, nan ta bay haci kico na e beach, e con ta con cu boso bo si sa. Si bo tin, bo ke bin bisa mi na cu e bo di sorpresa unda bo ta ta drumi, bo ta drumi. Na bo kas of ergens den un ofisina ku ta drumí ku nan lanta bisa bo tin un tin un mitar beach aangelegd riba lanta for e soño pa kore pa wak men pa kuminsá einan bo mester sa kaba ki ta pasa. Na di dos luga ora ku e desishon aki a kai bo mester sa ku bo por a kuestiona den ministerat. Una bes ku bo a bai hasi loke bo a hasi e no hasi ele mi ta kere pasobra ku e ta bobo so el a hasié pasobra e ta ke ta tòf tambe no e ta tòm e no sa ke ta bezig kuné i e ta pensa ke ta tòf el a bai lanta un zaak anto despues ora ku E kolega dje bis'é, Pero kòrbon, nos a ba nos a ba primintí mi ku bo ta hasi loke ku ami bisa. Ba primintí mi ku bo ta bai kana na e banchi ku ami tin. Ya, ke men bo ta bai hasi loke mep bisa. Bo no ta un partido, kòrda ku bo ta rais di mep bo ta. Ora bo bai mira rais ta krese bai ariba den un mata, no, rais tin poko mata ta saka rais Ariba, fetaki pero tambe, no, pero mayoria ta normalmente abou e abou ta rais bai, ta. bou Ke men tera. te bou bo ta bo lugá. Anto ora ku bo bai bisa, oke, mi ke bai saka skit rais un tiki mas ariba, nan a bula bo rais pa bo i nan a manda bo. Bai sinta den huki. Anto loke ta penoso di e kos aki ta ku no ta solamente den e kaso aki el hasié. Si bo wak den kaso di parkeermeter el hasi meskos, desastre. Den kaso di dump el hasi mesun kos. Aruba ta un grote dump. dump na e momento kinan. Tur kaminda ku e mene ki mete e ta hasi desaster. Den kaso di e nos nos grandinan, desaster. Anto ora bo bai mira ku e e persona aki ta prester pa bin pafó, anto e ke kritika otro politiko. Pero no solamente bo ke kritika otro hende, bo bisa no tambe ta e minister di integridat, tambe ta e one and only minister di integridat segun bo na e pais akinan e un persona integro. Si bo ta integro, i mi ta mi ta bin bek despues, mi ta kere mi si un programa ku mi dediká na e e meneer ku ta kana papia kada bes ei ta kritiká PP, no mi bin pone dianan aki, pero e meneer aki ta kana bisa ku e ta e ta integro. Awor, bo no ta integro si bo ta un gañadó. Mas ami ta mira bo ta bisa den un entrevista na bintikuater ora ku tende aki, nos no ta bai tira niun hende bai bus, nos no ta bai tira niun hende responsabel. Ta abo ta responsabel ruman. Ta abo ta esun responsabel pa e debakel ku a tuma lugar Ken einan. na modo di bisa bo ta ku tira bo mes bou bus. Bo sabi, i ken ta bai tira nan mes bou e bus? Bo ta komprende? Esei ta loke ke bisa bosnan, ken ke bai tira su mes bou e bus pasobra ku e gusta kaminda ke ta einan. Laga nos hopi kla, Aruba, mi a bisa na un par di okashon, nos no ta un banana republic, pero e ta mustra si, mi ta kere ku hopi hende, mi ta kere hasi hulandesnan ku nan a entrega henter e paisnan dje, lo ta sinta hari, mi ta kere hari nan pa bisa boso mira, e lugar aki si ta un banana republic, kaminda ku nan ta lanta kaso kontra otro, nan ta lanta kaso kontra nan mes, anto na final di dia, esei ta e parti mas tragiko, nos tin ku paga p'e. Pueblo tin ku paga p'e, pasobra ku bo tin hende ku no ta sirbi den un sierto posishon. Anto loke ta e parti mas, ya, tragiko den e kos ki ta, ta nos mes a buta nan, pasobra ku ta. Hende vota pa nan, pa nan yega nan, i ta hende a kere den e storianan ku nan a konta ora nan saka selfie, ora nan ta bai kanta e beach, hasi un grabashon i bin gaña bo un kos. Nan ka bo kere ku nan sa kinan ta papia di dje. Awor aki bo ta mira den práktika ku mihó bo bai bai kaminda ku bo sa tin eksperensia, tin hende ku bo ta skucha, ku ta pensa i ku ta hasi loke ta nesesario bon pa e pais, na lugar di bo ta bula ku e fly by nights-nan aki ku despues ta resultá ku nan no sa ni unda nan kara ta para. Kiko ti pasa awor, señor Dowers? Ki bo ta premirá? Nada Pasobra ta mi ta pasa. mira situashon finansiero ta prekario, mi ta mira un fiamentu di plaka. Mano, bo wak, bo wak kuantu plaka nan ke ta fiando bo riba riba merkado, Banko Sentral, Lokal. kiko. Mi ke menta miyones, pero diferente tranche, no? No, si, si, ma nan ta mester keda fia plaka, pasobra semper lo bo mester fia plaka. Pero e ta bira interes hopi haltu, ruman. Sigur, E ta pais pero, mester paga e pero pais ta pueblo. Laga nos kòrda, laga nos kòrda ku hende nan aki nan ta den un pijnbank na e momento aki pa motibu di promesanan ku nan mes a hasi na gobièrnu hulandes, anto laga nos hopi kla tambe, nan ta keda bisa e pueblo, no pueblo nos tin ku paga debe di avp, bo tin seis luna den gobièrnu, Seis ora nos aña. a, seis aña sorry, ora nos a bini den gobièrnu nos a kuminsá paga tur debe ku tin paga, nos no bai reklamá ni punta ni bisa ken su debe ta, debe di pais nos ta paga, boso nan a bin boso a mega invershon, boso ta kosechá tur dia, e resultado miyones i miyones èkstra ku ta wòrdu kobrá ta danki na tur esfuersonan ku a wòrdu hasi, tur invershonnan ku a wòrdu hasi, Mi ta mira nan ta gaba cruise tourism, mega cruise boat, tur e kona y danki na inversionnan cu a wordo haci. San Nicolas ta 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 hañando un tiki desaroyo danki na infrastructura cu ta crea posibilidad pa hende por bay pariba. Ke men laga nos ta duidelijk ora cu bo ta papia di paga debe, bo ta paga debe di loke bo mes awor aki, loke bo ta pagando awor aki ta loke bo mes a sembra. Pakico? Pasobra bo bay haci bo cosnan cu Hulanda, bo no ta cumpliendo cu nada cu bo a priminti Hulanda. Anto e parti mas tristo ta. Bo tin ku entrega bo autonomia finansiero. A nos a laga un lei e tempu ei den en werking, un landsverordening kaminda ku nos a perkurá pa bo no tin mester di entrega bo autonomia finansiero forever. Bosnan a bin, boso a tough guys Hulanda. Ta kòrda e tempu ei nan a bati riba pecho i i i nan ta bai hasi kon ku nan ke, nan ta bai para Hulanda aki kiko Hulanda djis laga bosnan, duna boso kabuya, duna bosnan plaka pa e fia i awor aki Hulanda ta koloka bosnan na e pal di mata di mas haltu ku tin na e pais aki. Anto realidat ta. Ku boso no sa kon pa boso splika e pueblo kusé ta pasando ku boso. Ku boso mester fia, mi ta komprondé. Pero boso no a primiti pueblo ku boso ta baha gasto i i i mi ta spera ku pasobra mi ta mira Speech un kolekshon bon den su bahul di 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 rekuerdos. Mi ta spera tambe ku bo por sa kende di nan ki trobe kaminda ku e señor a ke bisa e pueblo, M'a studia e materia, mi konosé e materia i mi ta bai goberná Sin sin medida. medida. Oke, anto si bo a primiti e pueblo esei bo mester hasiel. Bo ta komprondé pasobra bo ta i ta bèrdat tabata asi e no a studia niun materia, ta tin tur e sifranan. Ku avp a ta tin traha pasobra di hopi aña no ta tin sifra mi ta sigur bo ta kore esei 30 aña di jaarrekening awor a pasa bo di partido avp sigur mi awor kende nan pasa nan jaarrekeningennan pero oke bo avp a pasa 30 aña di jaarrekeningen anto un dado momento tur sifra ta tei kwartaalcijfers ku nan por a wak e realidat finansiero nan no a kai den ningun sorpresa loke nan a hasi ta simplemente nan Engañá e pueblo pa bin na poder pasobra nan tabata bisa bo nan ta baha gasto di biahamentu, no, nan ta kere oumentá gasto di biahamentu. Nan a bisa bo nan ta baha gasto di abogado, nan ta ta ke menos e oumentá gasto. gastu di abogado. Nan ta bai baha esei serka sierto hende i perokura pa e subi serka otro hende. Esei ta e realidat. Nan a bisa bo nan ta bai baha edat di penshun, nan ta keme nan ta bai perokura pa bo haña ménos penshun i oumentá bo edat di penshun. Ke men, e realidat aki pueblo mester hun konfrontá nan i pueblo mester konfrontá manera mes ta bisa sin miedo bo por bisa nan, Tende, loke ku nos ta pasando awor ki ta danki na a bosonan, bosonan ta responsabel p'e pasobra ora ku bosonan a bai fia plaka brutu, Bo ta kòrda tambe, señor Pascal, ku nan a buska plaka den tempu di pandemia pa nan fiesta kuné, pasobra no ta tin mester di buska tantu plaka, a parti plaka sin ku ta tin kader legal pa esaki, a parti plaka ilegal den fase i regalá plaka pa kampaña i despues a resultá ku e Partido Rais a bin i a dèk tur esaki huntu ku mep. P'esei mi a bisa bo, ora bo puntra mi ki ta bai pasa, nada ta bai pasa pasobra Partido Rais fei day one a ora lantá. Komo e rais di mep pa tene mep bida, Partido Rais a bai di akuerdo pa mep a bin den gobernashon. So ora bo bisa mep tin nuebe, mep tin ocho asiento na horta, e di nuebe, i e rais a bai di akuerdo ku esei. Un kos ku kuminsá malo ta kaba malo. I esei ta e amor, e relashon di rais i mep. Awor, señor Dowers, pa loke ta trata e lokual ku mi ta skucha hopi nos a puntra na señor Eman poko di. Avp ta kla si bin un kambio den momento aki, si si bin un desaroyo politico ku ta rekerí elekshon por ehèmpel? Avp ta kla pa ki mi ta bisa esaki? Pasobra avp no ta e politiconan ku tin den parlamento so. No ta e miembronan di parlamento so ta avp. Avp tin mas miembro, avp tin mas persona ku ta kolaborá na partido i avp tin mas personanan hóben tambe ku ta bisa tende ki mi tambe ke start un karera politico. Lamentablemente ta asina e ke gobièrnu aki ta asina. Dictatorial. Nan ta intimida hende, menasa hende di un forma asina agresivo y asina brutal cu tin hopi hende ta bisa boso kico ami no ke bay hinca mi mes awor aki nan den un situacion caminda cu nan ta bay intimida mi of menasa mi mes of mi por tin influencia riba mi trabou of menasa mi famia. Esey ta un realidad cu nos ta bibando. Esey no ta nifica cu no tin hende cu ta bisa na e momento cu E bo hasi apelashon na nan ku nan ta mira e momento di bèrdat a yega, ku nan lo step up to the plate i ku nan lo presentá nan mes komo e futuro generashon di polítikonan. Anos tin hopi tempu den polítika, e e bon di esei ta ku bo konosé. Anos a traha ku esnan ku ku bisa e djakanan di kaña, nos a traha ku e djakanan di rais di kaña i nos ta trahando awor aki nan ku esunnan ku ke sa ku nan ta sabí. Pero nos ta un un sorto di bisa bridge entre e tur e e e gruponan aki, anto nos por. Pasa e informashon, e konosementu ku nos tin over na e generashon nobo ku mester bai guia e pais aki. Nan pasobra laga nos hopi kla, mi ke ta minda na mundu ku tin un Joe Biden ochenta aña, un Trump ku ta bisa ke e ke bole bin bek anto ke kasi mil aña, pero no ta asina tampoko ku bo ke keda mil aña den politika. Loke bo kier ta pa di un forma responsabel traspasá e konosementu i guia e generashon nobo den politika. I mi ta bisa bo ku mi ta kombersando hopi den aki den komunidat i mi ta mira hende ku ta bisa den aki, ami ta willing, mi kier, pero mi no eigenlik ke ta parti di e rotzooi. Xiomara Ruiz Maduro i Evelyn Wever Croes a hasi un daño hopi hopi grandi na loke ta kredibilidat di politika i i gana di hende pa ta den politika. Pasobra ora di Nel, tempu di Nel Oduber mi ta sigur boso ta kòrda Nel ta un hende ku ta bringa hopi ku tur hende, tur e politika ta bringa pero semper ta tin un Desensia, ta sigur ku bo ta kòrda dje, i un rèspèt kaminda bo ta mira nan por bringa ku otro den parlamento i despues bo por sali tòg ku bo sa duna otro man pasobra ku bo ta keda hende. E e e e dos señornan ku a menshoná nòmber ta demonisá hende, ta ta las asta pidi pa mata hende den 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 kampaña. Anto esei ta un kos mi ta kere ta un dieptepunt den politika, mi ta spera ku esaki ta e dieptepunt ku nos a mak mei awor akinan di degenerashon. Den politica y cu despues di esaki nos ta bay den un direccion caminda cu bo por debati, pisa cu otro riba e contenido, pero cu bo no tin mester di ta lastra un hende, su famia, calumnia contra hende, siendo cu abo mes ta un di autornan mas grandi di echamento di baina y haci malo na e pueblo den e historia di nos politica. Well Shon, Ban wak un kos ta bai kanda di próksimo dia nos dilanti, señor Dowers, pasobra e situashon ta poko fastioso. Bosnan ta bezig si ta akomodando mesun himen pa un elekshon. Boso mester zòrg tambe. Mi ta kere bo ta hopi serka dje lider i bosnan mester zòrg pa pone boso hendenan i aserká hendenan, kandidatonan, aunke mi ta sinti bia ku hende di miedu den politika awendia, pero mi sa kon bos ta bezig kuné. Bos tin un kandidato fuerte ku bos tin ku eksponé un tiki mas i ku ta. Señor Wendrick Cecilia, mi ta mir'é ke ta kana hopi serka dje lider i mi ta kere ke ta un kandidato ku ora ke yega un kas e tin un karisma, e tin un persona un gai hopi trankil, un gai humble. disponibel y y cu mi ta kere bosnan tin cu push'é un tiki tambe pa e bin un tiki tambe di microfon y papia cu e pueblo y wak mustra pueblo kico ta su pensamento. Sí, sigur sigur. Wendel Cecilia ta un di e personanan cu mi ta tende hopi hopi comentario masha positivo riba dje. Un berdad un hoben cu hopi respet, un hende bon lanta, un hende decente y mi ta kere cu esey ta loke bo ke tambe den politica. Bo ke mas di e tipo di personasnan aki den politica y berdad ta cu e ta e ta presenta su mes na e programanan di radio di avp. E mester expone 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 su mes mas por ta den e tipo di programanan aki tambe pero kere mi e persona aki ta un hende cu mi ta mira cu e ta na bo un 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 inspiracion. Bo ta bisa bo sa Mi ta lagando mi pais den den bon man. Anto esey ta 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 un tremendo cu nos tin Wendrick Cecilia y mi ta spera cu nos lo haya mas hobennan pasobra tin tin mas hobennan cu tin e amor y cu tin tambe e talento mescos cu e hoben aki pa duna nan contribucion na politica. Mi kimen tin partinan di e e schouwspelnan ta bisa cu bo ta siña Aldunda tin kosnan ku bo ta siña bo ta den práktika. Bo a mira tin algun polítiko ku a sali por ehèmpel di partido mi tende un ta kanda papia mal di tur hende. Anto mi ta frai mes af ta ki meta bo tin pasobra unda bo ke bai. Pasobra si abo ta kere ku bo por drecha mundu bo so esei bo no ta bai logra. Nos tur sa ku kaminda hende ta traha ta bai tin semper diferensia di opinion, ta bai semper diskushon pero e arte pa bo por ta un bon polítiko i bo ta mira esei e muchanan bo wèndri Cecilia ki ta dominá ta ku e por diskutí pero e ta e ta mustra gewoon ku E tin un punto di bista i e por e por defendé su punto di bista gewoon ku pashon, pero tambe ku rèspèt. I esei ta un kos ku lamentablemente bo ta mira tin polítikonan ku tin ku kore bai for di un partido pasobra ku nan no por mantené bo sa e rèspèt òf e desensia ku bo mester mantené maske ku bo por tin diferensia di opinion. I tin hende ku ta krea diferensia di opinion pa nan bai, pasobra nan tin otro plan òf pasobra nan haña otro promesa otro kaminda. Despues di tempu lo bo mira kiko ta realidat. Pero E hoben ki sigur un tremendo talento y mi ta bisa bo mi conoce mas di e hoben aki y mi ta spera cu nan lo join tambe politica. Hopi danki pa bo tey awe cerca nos awe djabièrnè y spera cu tur cos bay bon pa bosnan. Masha danki. Feliz weekend pa tur hende y nos ta den contacto. Éxito. Ta señor Arthur Dowers, ex ministro di Husticia, actual miembro di Parlamento pa Partido di Pueblo Urbano, avp, treciendo tambe su pensamento y su opinion Relashoná ku e último desaroyonan polítiko riba nos isla. Mientras tanto, nos tin e koki pa pasa fo'i djaranson kaba ruman, pero nos no haya chèns. Na Santana di Gobièrnu na Playa, nos traba imágennan na e momentonan aki ku nos kolega di pone pa bo riba e pantayanan, bo a riba bo telefòn, bo telefòn. No kere ku ta na un garashi, no. Na Santana, kaminda hende ta sosegá na pas. Na pas, pero asta na bida bo ta sosegá na pas, pasobra niun hende ta stroba bo. Bo mira ke tin un tayer di bisikleta. Einan bo tin un tayer di bisikleta, bo ta haya ke tin un lugá pa adiktonan ambulante deskansá na pas, ya, tambe. Riba kelder, riba, riba kelder di otro hende ku ta, ku a muri. Ku a muri, i kinan bo ta mira dikon, bo ta sigui kana un tiki mas. Bo ta bai yega kinan tambe na un sekshon di eksposishon. Anto kinan bo ta mira ku bo ta haya karpachinan poní ariba kèldernan den Santana. Bo komo esaki ta unu, bo sa si esaki ta un ku tempu su tempu ta tin kacho òf ta sin. Sí, un karpachi, sí, un karpachi. Esu sí. Mira, e kachó tambe ta sosegá den Santana. Kachó tambe ta relax, dushi asina aki riba graf, riba riba e grafnan. E bo ta e bisikleta, e kachó ta sosegá, bo ta haya e e e e esaki ta e karpachi, alo mas serka tambe bo mes tira un bista riba dje, e chocho tambe bou, i asina nos por sigui graba, nos a bai otro banda pa nos mustra bo un tiki mas serka di e karpachi ku tin einan poni pa show, comprende? El a bira un sentro di eksposishon di karpachi, restonan humano. Esei su djentenan fuerte su boka ainda Pascal. Pikoki ta bon ruman. Awel esaki te. Anto esaki ta loke tin den Santana di gobièrnu na playa. Pariba di Top Carta. Einan ta situá. Poko dia tabata hopi sushi. Nos a tresé dilanti. Nan a manda un grupo di Bureau City Inspector manda su plugnan bai hasi full un clean up den e lugá. E ta mustra basta desente, pero tin sushi si na entrada, saki sushi ke kone na entrada. E bo tin adikto drumi ebou, bo tin bisikleta, bo tin kachó, bo tin karpachi, tur kos tin idenan. Ke men asta e e e bibunan, e adiktonan ambulante ta bai ku eden ta e lugar di sosegá di bèrdat. Asta ora bo ta na bida, ku bisikleta etsetera. Esei ta loke tin awe den e Santana di. Gobierno na playa. Bo sa kiko m'a tende i m'a mira pasobra m'a mira awe ta tin un plug tambe. ku a bai hasi limpiesa na DVG. Kaminda tin e laboratorium, semper bo ta mira e persona adikto ambulante, e tin segun e ta malu, tur lo ta bisa ku e ta malu, ku ta Budin Seler. Budin Seler ta un persona ya kaba di edat, e tin su trayektoria di bida ku no tabata asina bon, pero e ta malu tambe. Anto e ta su pasenshi tambe ta kòrtiku, tin biaha e ta drumi dilanti di lugá di hende, e ta drumi den den Spinozastraat kaminda ta Koningin Wilhelmina Fonds, Kankerfonds, einan tambe ta drumi den porta, nan sa yama polis pa hal'é for dje nan. E ta drumi banda di DVG, diferente kaminda, banda rònt di DVG na playa, banda hospital bieu, tur kaminda e banda e ta drumi. Anto e semper tin ku su garoshi yen yen di kos ta move rònt. Ma komo de ku ayera nan a buska un lugá pa e bai sosegá i yud'é, yud'é den su problema etcetera etcetera. Esei ta Budin Seler i nan a mira ku awe ta tin un par di hende di un ploeg ku a haya opdracht pa bai hasi limpiesa i bai ku su konan. Ma mira ku nan a saka tur kos for den su garoshi. Pero unda ta biba? Den Santana? No, e ta biba den playa kinan, no? Playa. Rond di DVG na playa bo ta ye Ja. of dilanti di Kankerfonds y nan tambe varios biaha nan yama polis p'e. E ta rabia ora nan yama polis pasobra e ke meda dor sosega pero e ta si drumi den porta dje lugarnan anto e no bo por drenta. Ja. Anto e ora e nan a kosi pero bo a komprende ku den su pertenencia nan ta tin konan di balor pero ora bo a puntra nan kiko e tin un señora ku tambe ta hasi limpiesa bisa e gai no bisa nada. E ora e gai bisa no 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 nan a bai kuné kaba nan a bai kuné kaba. Ke men. Tin kosnan di balor ku tabata den e susiedatnan, òf den e susiedat, den e pertenensianan di Budin Seler. Kiko e ta ku e señora kore bisa, no bis'é nada, no bis'é nada? Pasobra nan a kai di bisa mi, sa, ta tin, el a bisa mi, homber, tin un kos di balor tambe na lugá e señora mane kuriñ'é un koi. E di, no, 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 no bai kuné kaba, no bai kuné kaba, mi no kere bisa nada mas. E di, no, nada, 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 nada. Ta bon pa chèk tòg kiko ta e koi pertenensianan di balor. Seke hendenan ku a bai hasi e área limpi, bai ku e garoshi ku tur su konan bai kuné, kiko ta loke tabata tin di balor di budin den su garoshi? Pasobra señora manera hala un banda bisa kai, no, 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 no bisa nada, no bisa nada. E otro kai bisa, no, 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 no bai kuné kaba, no, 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 no bai kuné kaba. Ke men tin un kos di balor ku tabata tei. Den e pertenencianan, y mi mira nan ta coba den tur e connan cu nan tabata saca, con e telefon, tur e con e wak si tin placa den dje hinca, etcetera, y nan tabata sigui benta nan den baki, loke pa nan kisas no ta sirbi, pero ta tin algo di balor si, cu nan a topa cune, cu nan no a a a a kier a bisa kiko e ta. So e señor a para e gai mesora, dun'e un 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 guruña chikito ey, e gai mane leu mai mesora, e no a bisa mi nada mas. Pero ta bon pa check si ka nan si. Esei ta un di nan. Tambe, ayera djaweps mainta, un kabai a bai down. Sí, un kabai, un dje kabai blou nan. Atrobe. Atrobe. I e kabai un ki kai su so. No. El a wòrdu bentá abou. Awe mi ta mustra bo ku kon mainta djaweps a lanta pa bou di Kokolishe pa riba di Renaissance. Tin dos kabai poni kinan. Un di nan, nan a tumba. Wak kon e koki mon ta mente fásil pasobra e tin un base etcetera geschroef i deskonosínan a benta e kabai aki abou. Esaki ta un otro kabai mas ku a wòrdu bentá abou i ku despues bo ta mira hendenan ta pasa nan mira e koi nan ta keda puntra pasobra kiska ta turista ta pasa, lokal ta pasa, tur hende ta mira e kabai bentá abou. E otro kabai sí a keda riba su pianan, danki Dios, pero mester bisa si ku e banda tin kamera, Tris Renaissance tin kamera sofistiká di bon kalidat i aki nos tin mira kon a bent'é abou i ken a bent'é abou. Ke men tur esei nos ta bai mira den e próksimo, bon, òf nan lo mir'é, nos no tin akseso na e kamera di seguridat di Renaissance, pero nan lo mir'é i por ta nan por bisa nos Ken ta kometé e akto aki? I mi ta spera wak un turista ta para keda wak i ken ta esun ku a kometé e akto aki. Pero despues di esei, nos a mira ku e kabai wòrdu lantá poni bou di un pida kantu di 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 no e nan no e otro otro e otro. Promé ku esei nan a pone un hal'é un banda nan a pone E bou nan. Wak bo ta mira zoom un tiki, nan a hink'é den fresco pa e sosegá. Nan a pone bou di e. E pita dak e nana pasobra e ta keda mas hos bentá e nana. Hopi nan pone un tiki ko, zoom un tiki pa mi. E nan a a pone e bou nan. Anto esei ta tur kos a sucedé mainta. I. I mas o menos un dies minuut despues asina, un dies diesinco minuut despues, m'a topa ku e kabai den un baki pikòp di DOW. E ta bayendo, nan a hib'é bai pa reparatsi. Nan a hib'é nèt banda di unokinan, bai tras nan, segun mi e tras ta kaminda ku e señora, ki su fam ta Roy? Unoka? E señora ku ta handa ku kabai. Ah, ta ruman di Muyale. Muyale. Señora Muyale, segun mi ta biba e banda, anto e. Tin un tayer tambe. Si, tin un tayer tras nan, anto nos a mira ku e kabai a bai su lugá pa e bai haya e wòrdu e nan hasi reparashon riba djele i pa nan hib'é bèk na e sitio. Awor e bon, e ta bon pa sa, pasobra bia pasá un par di militar a hasi poko. Barbaridad. Y segun mi nan haya sancion, no? Segun mi nan haya straf. Awor ta tin un tin un barguiguera dentro awe. Tin barguiguera den? Esun shinish segun mi, no? Awel, ta nan ta nan style. Wasi ta nan atrobe. Gusta haci e tipico y loconan aki, cu falta di respet, etcetera, bo propiedad di un pais. Y mi sa sta nan. Mi no por bisa cu ta nan, pero ta nan ta straño. Nan tin track record si. Si. Mas cu un biaha nan haci daño, tipo di daño nan haci aki riba, riba propiedad ora cu nan yega. Anto ora nan ta tres, cuatro, cinco burachi asina aki, nan ta haci Nan ta cos. bira hulk. Si, nan ta bira hulk. Wel, esaki ta esun, ban spera cu e cameranan a graba nan suficiente pa nos por saca afo ken ta esnan responsabel pa e acto aki y busca nan drechi tambe pa e daño cu nan a comete. Esei tambe ta un di e situacionnan cu tin. Awor, Pascal, bo sa cu, e, cu yama e homber aki? Bo sa cu gobierno, bo tin nada mas si nan ta bay sigui cobra pa e, e, e schoolgeld, etcetera? Tin nada mas. Aumento, nada? E ta cu drenta na vigor den aña escolar nobo. Si? Pero mi tin nada mas. Abo conoce e grupo di shete, bo sa di dja? No. Si, mas a lubida nan, pero e grupo di shete existi ora di gobierno di avp so. A ora ku bia di avp E grupo ori shete e lanta. ori Rocky tin boka. Asina ku grupo shete no gobierno kambia e grupo di shete ta bai sosega. Sosega na pas. Si. Awel shornan awe mi ta bai mustra bo no kon e gobierno aki ta kastigando hende kastigando hende tur tipo di medida anto e buraki fluit Rocky Kelly. Ku tabata esun ku boka di mas grandi ta para tur kaminda bai para bai molestia hende tempu ya na Teleruba bai tempu ku Toko ta direkteur el a bai tur kaminda bai na skoa e kere bin para dilanti di kanal 90 tempu aya hasi fanfaria bo mesa e gainan gainan loli awa awel tempu aya segun nan pasobra mester a hasi sierto ahuste na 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 kua mi luga aki na na skoa nan keda un momen chikito ata kiko. Despues mep a bay traha borchi grandi grandi di dies plywood ku na tur skol ta bay ta gratis, airco geld tambe ta gratis etc. Bo tabata haya un Rocky ranka pelota, chupadó, buraki fluit, Kelly ku tabata kana tur kaminda i papia manera ku ta e ta salbador dje pueblo, anto awe E ta manera su cas mi ta manera un dump dilanti su cas, un dump na Montserrat. Esaki ta e dump di Montserrat, ta cas di Rocky, yen di porkeria den porta, anto awe nos no sa di su drechi, pero awe nos ta bai laga bo scucha djis un parti di palabranan di Rocky Kelly y su lolonan di awa rond di dje cu a bai sostene, anto con nan tabata co pasobra nan ta defende mep, pasobra nan ta mep nan ta, anto Rocky Kelly grupo di shete tabata mep. E tempu ya mep, nan ta mep. Anto nan tabata yuda mep pa yega na poder, anto mep a skòp nan tur. Awe tur ta rabia ku mep. Bo komprendé? I awor ke bo ta kere, en bes ku bo sali pa e pueblo, manera grupo di shete fuerte, manera Rocky Kelly, awe Rocky Kelly pa e no laga mep na kaya, el a disidí di sera su stul, anto skonde, dèk. Pero. Pakon e tabata papia tempu ayá ora ku Skoa keda hasi sierto ahuste? Awendia, segun mi Rocky ni yu, pasobra shon Rocky, awe nan a redoblá, kasi triplifiká e schoolgeld. I ta bin airco geld. I ta bin airco geld aserka delaste un ko un desaster ariba e pueblo aki, pasobra gobierno di mep ku ta kere den enseñansa tempu di oposishon, awor no mas. Nos ta pone hende loli awa ta maneha e ministerio di enseñansa. Awe prijs a subi, Rocky Kelly un tei. Bo ta un berguensa, bo ta un sinberguensa, bo ta un aprobechador ku ya por ta bo bo sa miho. Nan usa bo bon, abo a laga bo mes wòrdu usa tambe i awe pueblo ta sufri. Ku oumento pa motibu di bo gobièrnu ku no ke pone plaka pa na skoa. Pero te pa ya ku ta tin otro gobièrnu ku no ta mep, anto wak kon abo tabata papia pa nan i defendé nan ku alma i kuerpo. Awe bo a disparsé, bo a disappear 100%. Bo boka sera tur ko, ke men pa no kritiká mep bo ta skonde pa no para banda dje pueblo. Esei ta Rocky Kelly di Grupo di Shete. Tiki babo. Trese un karta pa skoa of ku direktiva di skoa, paso nos a disidí ku nos no ta deal ku ministerio mas, paso ki ora nos a manifestá nan ta hasi chuercha di nos, e ora nos a duna skoa i direktiva di skoa e honor pa risibí e karta aki, pero e karta aki no ta karta ku nos mester haya, nos mester haya e nos mester haya kontesta. E karta aki ta un karta di rechaso ku nos no ta aseptá e 75, e 250 ni e koriente. Gobièrnu tin un kos i mi a sintié den korant awe ku el a bisa ku e ta bai buska moda di tapa e burakonan di skoa. Mi ta spera ku ta asina, pasobra no por ta asina. E ta e ta inaseptabel pa nos pueblo ku gobièrnu ta modernisá e belasting, fuera di esei e ta bai keda sin supsidiá por ehèmpel skoa, anto anos ku nos belasting ku nos preminan a wòrdu oumentá, nos ta haña nos evenweg paralèl ku esei nos mester bai paga mas. I e asuntu di bai sosiale zaken, si bo no por pag'é, esei ta un kai bou lei di mendigo. Esei ta trese miseria pa e pueblo aki. Paso no por ta asina ku bo mester bai sosiale zaken bisa miñó pa paga skolhèl. Nos tin un leerplicht i nos ta pagadónan di belasting. Di dos, mi ta haya ku si nos bai sosiale zaken, anto pa nos bai sosiale zaken, Anto bo mester tin un karnet di e partido na mando pa bo wòrdu yuda. Esei ta diktadura den tempu moderno i nos no ta aseptá esei. Nos tin tur konfiansa ku sko. Hopi hende a bisa nos, pero ta besdom, pero ta ministerio, pero nos p'esei nos a eskohé skoa. Pasobra nos tin boso komo un instante serio ku sa di e negoshi ki boso a hasi hopi aña i nos no ta pèrdè speransa ku lo bin un solushon. Ohalá ku e manifestashon ku boso a wak por pone preshon pa bienestar di nos muchanan. Mi por ni biba pensa ku un di boso no no kier nos hubentut, nos futuro di mañan bon. Mi ta para akinan na nòmber di hustisia. Mi ta papia na nòmber di pueblo i mi ta bringa pa hustisia. I mi tin un pregunta masha direkto pa señora Josette Daal. Kiko a para di e 85,000 florin ku a wòrdu pasá bo pan i bela i pa kual un solo persona a wòrdu kastigá? E persona aki Tico Flanegin a paga pasobra dos persona a mafia e plaka. El a konfesá ku tabata su persona konhuntamente ku e direktora señora Josette Daal. Kiko a para di e 85,000 florin aki? Señora Daal tin un kontesta pa e pueblo awe i pa hustisia? E informashon ku señora Paris tin no ta korekto. No ta korekto. No ta bai awor ekinan no ta e lugá pa papia di. Bo ta komprendé ku mi ke men unda hendenan aki ta awe? Unda nan ta awe ku boso gobièrnu, señora Paris, abo, bo gobièrnu, Ku ful bo famia ta traha ful bo komo famia traha komo koordinador koordinador di mep ku awe ta Ku rais. matando abo ku yega na botika pa bidi bo remedi pa bo i bo kasá. Ora nan bisa bo, Paga! Paga! Unda bo ta awe ku bo boka grandi? Unda Rocky Kelly ta? Awe tin reforma fiskal? Bo ta papia tempu di reforma fiskal. Awe riba Facebook tur kaminda hende ta pidi kuminda manera mendigo. Bo di no bai sociale zaken manera mendigo, esei ta koe mendigo. Ta esei bo a bisa tòg? Awe unda mas bo ta pasobra ku e leerplicht ku bo ta papia di dje ei ku no ta funshoná den e gobièrnu di mep. Bo me por mira problema kuantu mucha ta kai será tur e kos, nan ta bai skol, nan ta kometé delito. Unda grupo di shete ta? Unda Rocky Kelly ta? Unda Paris ta? Ha? Ta ora ku otro partido ku no ta mep ta den gobierno e ora ei bosonan ta kòrda riba pueblo, bos ke papia den nòmber di pueblo, bo ke kontesta, pueblo ke kontesta. Den nòmber di hustisia. Den nòmber di hustisia. Bo ta komprendé? Payaso boso ta ta di mep, boso ta un payaso di mep. Rocky Kelly, señora Paris, boso tur a yuda pa hunga ku e pueblo su inteligensia òf su feelingnan. Pa mep por a haya mayoria i pa awe bosonan tambe bira parti di e sufrimentu di e pueblo aki. P'esei bosonan ta boka será, pasobra bosonan sa ku boso a faya dor di defendé un gobièrnu desgrasiado ku awe ta kousando daño na e pueblo di Aruba. Esei ta loke sosodé. Esei ta loke sosodé. Awe wak ku nos a ripití boso grabashon. Unda bo sta awe? Boso sa kuantu medida e gobièrnu ku bosonan ta defendé siegamente a pone riba e pueblo aki? Unda Rocky Kelly ta? Unda bo ta, Rocky? Awe bo gobièrnu di mep ta batiendo e pueblo aki ku tur tipo di medida. Koriente a subi. Señora Paris, bo koriente na kas e no a subi? Ah, señora? Ah, Rocky Kelly, koriente na bo kas no a subi òf bo ta subi bo ta biba sin koriente na bo kas? Afran ta pag'é pa bo. Evelyn ta pag'é pa bo? Juist. Afran ta pag'é pa bo? Papia ku nos no. Na nos kas koriente subi. Sigur no. I hopi. No djes plaka. Ya. I. Na kas di Joshua tambe koriente subi. Si. Joshua, awor di Joshua drumi sin, sin erko. Ke men, pa bo tin un bista, señora Itro Hockey Kelly, pueblo ke sa ku tur e marionetnan rond di bosonan e di ban di skoa, unda boso ta awe? Boso no tin yu, boso no tin nieto ku ta bai skol? Ha, boso no tin? Pasobra boso ta papia asi ta grita etras, Nos ta kima! Si, boso ta kima, pero etras boso ta kima awe, etras boso ta kimando. Pasobra e pueblo ta muriendo. Unda boso ta awe pa sali kontra e burdugunan ku ta enrikesí nan mes? Un Evelyn ku su tata serka miyones i bo sa manera poko penjul awe ta ketu i ta tuma. Esei ta loke boso ta awe. Hendenan ku a hunga, hasi wega bai inventá yei invitá yei kabritu pa para boso tras kada rato unda ku boso bai na skoa bai kuestioná un oumento etsetera. Awe boso gobièrnu ta pone plaka pa skoa por survive. Boso gobièrnu ta pone plaka pa nos grandinan na Saba. Por tin tur kos reglá i esnan ku ta kuida nan tambe, kuida e grandinan. Boso gobièrnu ku ta biba dushi, boso hendenan den gobièrnu ku biba dushi, kore den outo karo tres bes pa siman na kapsalòn te ku nan kabei ta kai, ha? Ku ta bisti tur tipo di sapato karo, ku ta biaha rònt mundu ku boso plaka, unda grupo di shete ta? Unda Rocky ta? Unda Paris ta? Pero nos a ripití tur boso grabashonnan pa bosonan mes mira kon e kos tabata kana e tempu ayá i awe pueblo ta nan sufriendo ku medida tras medida. I ta bai bin un medida pisá atrobe ku ta bai ranka sinkuenta miyon mas den kaha di gobièrnu ku tambe ta sali for dje pueblo ku tambe ta parti di boso saku ku boso penshun ku boso tin ku bai paga. Esei ta. Esei nos tin ku trese kon aki pa e pueblo mira. Pero. Esei tempo Pascal, pero tin tin un tin un parlamentario ta campañando caba no? Tin un tin un parlamentario ta campañando. Campañando con? Um, eh, na yo aki, na yo aki. Si no, mi sa mi sori aki, pasobra mi tene kinan, tene kinan. E ta campañando caba, pasobra e ta cosa, bo sa ki ora cu tin un cona ta manera cuminsa haci payaso. Eh, esaki, E tene caba, e tene caba. Pa como de, awor nan tur ta riba TikTok ta haci show. Show. Esaki ta esun, ey, esaki ta esun cu e, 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 ta ki, esaki ta frega lomba ki habon? Esaki ta Chubato cu a frega su lomba. So ora cu e a keda den kamber nan tres pa spar placa pa nan por biaha cu nan famia wo. Pasobra nan ta spar placa, esaki ta bira zakgeld. Zakgeld, Pa vakantiegeld. Vakantie Nos geld. placa pa nan famia bai Pa nan, pa vakantie. nan por keiru rond mundo. Pasobra nan, bo ta wak nan bisa nada te awe. Nos a bati nan riba e tres e kedamento di kamber pa nos spar placa. Kuatsha i sikuenta dòler nan ta haya. Pa dia. Pa dia, pa kabes. Anto nan a sera nan mes den un kamber Un pretá, reunion di pretá. tres dia, nan a bai como dies dia, dos siman. Nan no a bin bisa nos kiko nan hasi despues ku EPCO a kaba. Djalu, djabièrnè EPCO a kaba. Djaluna di un persconferentie. Bo mester keda pa e persconferentie. Asumí e voorzitter mester keda, ta bon. Nan a keda te otro weekend. Ki basi djaluna, djamars, djaranson, djaweps, djabe. Nan manda ni un press release bisa ey m'a bai reunion ku fulan, ku ken, ku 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 keme ku minister president of ku Van Huffelen, mi mester a papia ku ken. Nada. Nada! Nan a bai vakansi ku nos sèn. Nos a duna nan daggeldvergoeding pa nan bai djòdjò ku nos sèn. Anto pa nan bin Aruba ku e resto pa awor nan bai ku nan famia. Pero e ta bai bin ku un lei. E tin. E ta bin ku un lei, pasobra esei lei danki pa bin kuné di. E tin seis aña den parlamento, awor e ta bin ku e lei. Pero laga nos por skuch'é. Skuch'é, skuch'é. Cayente! Bo sa cu e ley di esun cu mas vota ta drenta parlamento? Mi ta treciende bek parlamento. Pa asina ey nos por vota y duna e votadornan e fo locual cu ta husto. Ami ta kere cu esun cu tin mas voto, esey tin cu drenta. Si mi keda afo, si mi ta den, it doesn't matter. Husticia tin cu prevalece. Abo, kico bo ta pensa riba un ley asina aki? Bo ta pro? Bo ta contra? Laga mi sa bo opinion den e comments nan. Ta pesey, ta pesey bo ta afo tambe no? Pero mep ta aplica e caba. Pasobra nan a hinca. Andy Cruz bira minister y abo cu ta tin mas voto of abo cu tabata prome mas ariba riba lista nan laga abo afo. Nan laga abo keda afo! Ba keda cu gana. Aha, abo cu tur mas mester a sacrifica, ta dos nan ta toch? E sigur. Nan mester a sacrifica pa e, ah no, e cu e cu chubato no, e chubato, chubato di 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 Cobalodo. E guy no, Edgar. E ora nan a duna Edgar un lollipop pa e bira president, anto esaki keda bentá den parlamento den un stul ku tabata bashí. Ke men esei ta Speed el a pone e koe riba Facebook, Ki dia? anto un dia pasá. Un dia pasá. I kon su su e El a e hopi el a kostá den kos? Kuantu el a likes el a haña? pidi el a pidi pa pa Duna duna hende bo komentario. duna komentario. El a haña doshin ocho like. El a haña 91 komentario i 3100 views. Hermano bo ta hopi swak. Di tur bo votonan ku bo tin, 91 hende so a komentá. E ora bo tin un problema, mi ruman. Mi sa si bo ta komprondé mi. Mi mi no ke bo tuma mi na malu, pero laga mi chek un rato cuando voto ba haña pa mi pa mi papia cu e loco, mi tin cu papia cos manera ke ta, bo ta comprende? Ora nos papia, nos ta papia cu prueba, bo ta comprende? Ke men laga mi mira map akinan, eleccion na aña binti binti un, dia 25 di juni 2021, Hendrik Tevreden tabata number shete riba lista di map. Hendrik WG Tevreden a haña 670 voto, seis shete sero. 670 voto. Awor ruman, ta helderziende bo mester ta pa bo komprendé, bo tin 670 voto, pero 91 hende so a duna un kòm. Bakai! Bo tin un problema, Hendrik. Bo no ta popular mas. Ora bo un hende ku ta vota pa bo probablemente ta volg bo riba Facebook. Di 670 hende ku da 25 di juni 2021 a deposita nan konfiansa den bo, a pensa ku ta bo ta e hòmber ku ta bai representá nan, ta bo ta bai ta nan bos den parlamento, 91 so ta ku bo ainda. 91 so duna un komentario. I mi ta wak un par di nan. Ku a bisa pro ku ta votadornan di dangui, otro hende ta koordinador i den ku no a vota pa bo, ke men bo no ta hañando ni hende ku ta di bo ruman, mi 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 ke yuda bo, pero e hendenan ku mi ta mira aki ta hendenan ku ta vota mep kaba pa mayoria di nan ta koordinador di gobièrnu di Kokolishi, nan ku nan lo a mand'é paden den chat group anto bisa ey boso vota, pero 91 so a vota. I tur ta, te ku mi ta mirando aki, tur ta bisa pro, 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 pero manera Speed a bisa bo, manera Speed a bisa bo, paso ora bon, abo ta mucho den politica, nos ta djaka den politica. E ley bunita ku bo ta papia di JA. Hendrik, un ta dibe ta Dangui Oduber a bin ku e ley, toch? Si, Dangui, Dangui, Dangui. Hopi aña pasá. Danki bin kuné. Tole primer minister no worry mas. Unda di bo? Ha, mi ta bin kuné. Kua mi ta bin kuné? Ba traha e lei anto? Ta lei ku Dangi Oduber a traha. Di sa ku ta Dangi mandao. Awo, Eddie Berg, un homber konosí den futbòl, etcetera. Un hende grandi kaba ku tin hopi aña eksperensia. El a skibi bon tardi. Ami ta hopi voorzichter. El a skibi voorzichter. E mester voorzichtig, sí, Eddie, pero ami ta hopi voorzichter ku e idea aki. E ta zona bunita ku esun ku tin mas voto lo drenta parlamento, pero na mes momento e sistema por wòrdu mal usá. Ta lanta un grupo ku mal intenshon i ta pusha un hende kisas sin muchu edukashon dilanti i dje forma aki ta haña un grep den e órgano mas haltu di Aruba. Un lei asina por ta peligroso pa nos pais. Asina Eddie a komentá. Pero di kual mi ta mira tur otro hende ta voor, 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 pro, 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 ke men e hendenan kier. Pero kisas ta bon Speed bo no splika e públiko kiko e situashon ta. Pa bo komprondé kiko Hendrik Tevreden ta bisando den parlamento riba un lei ku Dangui Oduber bai laga atras. Na e momento aki segun leinan elektoral nan ta nombra hende den Staten a base di number di bo posishon riba lista. Ke men asumí ku partido Enfoke tin a haña tres asiento, e e electorale raad ta manda un carta pa candidato number un, candidato number dos, candidato number tres. Boso tres ta e prome yamanan pa bira parlamentario pa partido Enfoke. Awor por ta cu candidato number tres a haña shen voto y candidato number cuatro tin mil voto, of candidato number cinco tin 1500 voto. Hopi mas. Ta Unu, dos i tres ta bai. Nan no ta konta voto. Dikon? Pasobra asina e lei ta. Kiko esei ta nifiká? Ku e lider di partido tin poder. Su poder ta ora e traha e lista. Pasobra ta bai bintinuebe kandidato bisa ami kier bai riba lista. Nan ta laga bo firma un dokumento di bereidwilligheid ku ami ta bisa Patrick Paskel ke bai riba lista enfoke. Nan ta bai ki papel i paden na senso, pero nan no ta pone un number pa bo. Djaweps anochi, promé ku entregá lista djabièrnè, pasobra semper bo ta entregá lista riba un djabièrnè, e djaweps anochi mayoria biaha e partidonan ta traha nan lista. Einan ta e poder di mas grandi di un lider di partido. Pasobra e ta bisa, bo sa mi ta pone Patrick number kuater, mi ta pone Speed number dos, òf mi ta pone number tres, òf mi ta pone ken riba dje. Anto e lider tin ku hopi biaha a base di konseho di un komishon Ta mira, bo sa, mihó mi pone e gai aki un tiki mas riba, pasobra mi ta kere dor ku su famia ta grandi ta haña mas voto òf e ta mas popular òf esaki tin mas kontenido. Bo tin ku tene kuenta ken lo bo ke pa bira minister, ken bo ke pa bira parlamentario, kimen tur esei bo ta pone e lista, e numbernan. Pasobra ta e number nei ta bai promé, a no ser, a no ser, pasobra ya kaba lei ta bisa dos manera bo ta bira parlamentario, a base di number, of a base di voto. Pasobra si bo haña mas ku e ku e kiesdeler, e ora outomátikamente nan ta bia mete den papiamentu bo a saka bo mes. Ehèmpel bibo den e elekshon ku a pasa aki na binti 21, den avp por ehèmpel, ta Benny Sevinger. Benny Sevinger bisa, ey tantu problema, boso bo ke mi bai, boso no ke mi bai, paso mi ta sospechoso, nan ta akusá mi, awèl mi ta bai number 29. Mike Eman a pone number 29, e último riba lista. El a bai sin miedo. Dikon? El a logra mas voto ke kiesdeler ke men Benny Zievinger a saka su mes. Avp a haña shete asiento den parlamento, e ora nan ta koy un te seis i Benny komo di shete. Konsekuentemente Robert Candelaria, ku tabata kandidato number shete riba lista, a keda afó. Bo ta komprende ke asini e kos ta traha. Awor kiko Hendrik Tevreden ta bin kuné? Un un lei ku Dangui Oduber a traha den pasado. E ta bisa no, nos ta kita e poder di e lider di partido. E lider por pone Patrick number dos of Speed number 30 of number dies, anywhere. Esun ku haña mas voto esei ta bira parlamentario, no a base di number. E ta un e ta un kambio drástiko, pasobra bo ta bai kambia i bo ta bai kita poder di liderazgo di partido polítiko i bo ta bai duna e ora di komunidat ei. E ora e ta bai a base di voto i no a base di number. Tur dos sistema tin pro i tin kontra. Pasobra e ta no ta tur ora un persona kisas sabí ta haña hopi voto. Pero den un gobierno bo mester hende sabí tambe. Bo por tin hende popular so. Voto hopi bia ta traducí den popularidad. Ah, mi gaki ta hopi popular, haña hopi voto. Pero por ta e lider tin ku tene kuenta ku mi ta pusha un eksperto meimei, paso probablemente mi ta bai tin mester di hende ku tino tambe, no hende popular so. Anto e ora esei ta un di e eshonan ku tin den e momentonan aki i mester mira kon. Kua ta bai promé. Pero e style ku ta bin kuné n'e momentonan aki ta pone bo sinti bèrdat tin un kos ta pasando. Pasobra pakiko nos ta papia di elekshon si elekshon ta aki dos aña? Un tin purá tòg? Pero bo ta mira ku tin un kos ta pasando, anto Hendrik ta bin kesei komo e ta bin pasobra Adan yo dibera bira minister ke mi por bin kuné mas. Un parlamentario mester presentá e lei. Awor e a bai kohe un lei di Oduber pa e sigui kuné. Klaro, e tin un belang. E ta un di e ta un di e promé víktimanan di e maneho akí. Esta, el a keda afó pasobra voto a bai promé. Awor e ke ankr'é den un lei. Ami no ta ñe malu. Ta bon, kambi'é. Hopi hende lo keda afó e ora riba e parlamento. Pasobra den avp, den mep, den tur, tin hende ku tin tiki voto, pero tòg a haña kabes i boto drenta den parlamento. Ke men ban mira kon ta kambi'é. Ke ku e lo hasi hopi kambio? No. Pero den tur dos partido, den avp i mep, bo ta Evelyn Wever-Croes i Mike Eman hopi bia komete fayonan den pasobra ta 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 gevoel bo tin. Bo sa mi ta pone speed number sinku, pero ta riba gevoel bo ta hasié pasobra bo no tin niun garantia ku speed ta bai haña e votonan si òf no. Despues di elekshon bo ta wak lista bo bisa, karamba, mi a hasi un fout, mi a pone persona aki muchu abou. Un di un di esunnan por ehèmpel ta Gerlin Cruz. A pone mucho bou, el a haña mas voto. El a haña hopi voto. Como di? Awor ki bo da un Wendrick Cecilia, pone mucho patras, el a haña sinku shen pico voto. Ta duro. El a haña tiki voto. Ke men a pensa, ah no, e ta bai hopi voto. No, el a haña tiki voto. Ke men e koni, e ta riba gevoel bo ta hasié i ta despues di elekshon e ora bo tin un idea mas kla di kiko ta. Ki balor kada hende tin? Si bo hunga bo ahedres Bon. den forma korekto. I tin ora e ta funshoná, tin ora e no ta funshoná. Pero ami ta kere, Hendrik, boso no mester bringa pa ken tin mas voto. Boso mas bien tin ku bringa pa saka boso mes. Pasobra si bo saka bo mes, bo no tin problema. Unda ku bo ta riba lista, bo saka bo mes, bo haña e kiesdeler plus één, abo ta, bo ta, bo ta den, bo a bira parlamentario. I bo por sigui biaha ora pa 450 dòler pa dia, trankil, sera bo kurpa den kamber ku huntu ku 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 Ricky, ku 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 Marco. Berlis. Anto e ora ei bosnan baña huntu, baña huntu no, baña ku e mesun habon, kada un separadamente i asina wak ken ta e ultimo ku ta usa e habon i kaba ku e habon. Ke men esei ta loke ta e situashon aki. Pero. Bo sa Bert, mientras tanto tin desaroyonan den parlamento tambe ku nos no a logra kaba. So Marco tabata den parlamento den e kashi glas manera nos ta yam'é, unda el a el a hasi entrevista entre otro ku minister Glenbert Croes siman ku a pasa aki. Pero tin un parti ku nos no a kaba kuné tabata e deklarashon di e parlamentarionan. Sí, nos no a kaba, nos a papia ku e minister so. I nos no a skucha e parlamentarionan pa bisa wak kon e reunion aki a bai. Wèl, awe nos a skucha Mervin Wyatt-Ras pa kuminsá di partido avp, frakshon di avp ta papia ariba loke ta e proseso, el a bisa proseso di entregá petishon pa permiso na Dimas por mas fásil. Laga nos skuch'é un rato. Hasta dia caba nos a haci un peticion pa minister bin duna clarificacion na Parlamento. Hunto cu señora Lopez Tromp, señora Aquanette Gunn y mi persona nos a haci e peticion akinan pa un reunion publico. Sin embargo nos a haya un reunion di caracter informativo caminda bo no por debati cu minister djis e ta contesta. Anto esaki ta un tiki lastima pa e bo ta bisa envergadura di e di e tópiko. I pa loke ta trata esaki tin un handboek ku minister a otorgá ku nos por a haye, nos a haye na último momento ke nos por a neme dor manera ku mester ta. Sin embargo e ta un preokupante ku e maneho di atmishon di personanan ku ta bin Aruba pa asina laborá ta di e forma ei pasobra e hopi hende ta tin keho en todo kaso ku e tempu ku nan ta pidi permiso i ku nan ta ser otorgá e permiso ta dura bastante i tin persona e ora ku dado momento no por hasi e bezwaar nan ta wòrdu manda di kashi pa muraya. E website ku ta wòrdu usá ta kompliká pa personanan ku hopi biaha no tin internet nan anto e ora bo ta bo ta hinka e personanan e ora ku nan mester bai via un tramitador pasobra ta keha ku tin tramitador pero si e persona no por traha ku e e sistema digital e ora e ta bai segun hende pa yud'é. Ke men esa a ta kosta tambe e imigrante e ora mas mas plaka. E ta importante tambe n'e otro banda. banda ku bo ta protehá bo merkado laboral i ku bo ta hasi posibel tambe ku un dado momento bo propio personanan ku ta buskando un trabou por haya esaki. E balansa ei mester krea. Anto mi a haya hopi lástima tambe ku un minister ta tres padilanti anto e ya ora ku bo kritik'é e ta un tiki rabia tambe den sentido ku e ta e ta firma tur e e vergunningnan el a tuma esei riba su mes anto e ta bisa ya el a hala diferente hende ke men hopi di nan a inhustamente el a kita nan for di e posishon e direktora eks direktora el a manda un hende kas poko tempu e trobe e persona bin bek pasobra el a gana su kaso anto e ora bo ta bisa anto p'e mes bai firma e ora Kon bo ta kontrolá e ora? Mi pregunta tabata. Kon bo ta evaluá e ora pa asina bo no hasi algu ku ta polítikamente? Anto e ta bisa ku ya e no ta gana nada polítikamente, sinembargo ta e ta firma tur kos. Anto e ora mi ta kere ku si bo ta un organisashon ku bo ta kumpli ku tur rekisitonan di bon gobernashon i ku bo ta bo tin e kòntròle en plaats, bo no ta hasi asina ei. Banda di esei e mi a menshoná un ehèmpel unda ku tin biaha Un biaha m'a bai pa mi bai check un persona pasobra ta ta bin hopi keho serka nos, anto bai wak anto e ta us'é manera komo si fuera ami tambe ta hasi politik pasobra mi ta hiba un hende. Nos trabou ta pueblo, nos trabou ta di ubiká un persona ken ku e ta ku e aserká bo pa asina e por haya un bon servisio i anto ami no tin e desishon, mi no por hasi desishon, ke mi no por tuma desishon en todo kaso e ora e no ya. Pero e ta hasi como si fuera mi mi tambe ta usa politikeria. Esey no ta corecto y mi ta kere si cu e e maneho akinan, manera cu colega Benny a bisa den su ora cu el a reacciona of ora el a hasi pregunta tambe, el a bisa cu den e handboek casi nada no a cambia di e maneho cu tabata tin anterior. Ke men tin nada nobo pa bin gaba cune cu ta nos ta hacié bon of so, e tabata asina caba in place, awor cu el a bay. Asta atras, awor ki minister bisa awor e tin un grupo di personanan ku ta yud'é, asistié, ku e ora e tin konfiansa den nan, ban spera ku esaki resultá tambe. Pakiko? Pasobra ku e ta importante, no solamente ku nos tin un bon maneho di labor, pero tambe bo tin un bon maneho di imigrashon. E m'a hasi pregunta tambe over di Venezuela, no? Na e momento ku bo habri fronteranan pa Venezuela, kon esei ta bai ta? Anto minister bisa ku e no ta ferwagt ku hopi hende bin, anto, pero bo mester prepará. No contesta mi ora y bo no no ta bin hopi hende pero bo no ta prepara bo mes. Anto esey ta un contesta un tiki fofo pero mi ta kere si cu e ta keda un reto ainda pa nos por keda bo ta bisa al tanto di tur locual ta pasando riba e tereno di inmigracion pasobra e ta afecta nos pais e e laga nos bisa e personanan cu bin ta tuma e bo ta bisa e ta Un peso pa bo ta bisa pa nos salubridat, un peso pa esnan ku ta bin ku yu pa nos enseñansa, pero si bo ta hasié na un bon forma, si e ta bon koordiná, e no mester ta, juist e mester yuda nos. Ke men einan mi ta haya ku mester tin un maneho mas balansá, un maneho tambe ku bo ta bisa ku ku ta fihá tambe, paso. Esei nos no ta weta den ningun maneho y e gobierno aki ta pretende di sa tur cos, pero e no ta transparente. Anto esei ta locual cu nos awe, tur e preguntanan a bay riba dje, mayoria di coleganan, y e esunnan cu mi no a haya contesta riba dje suficiente lo mi manda tambe por escrito, como nos fraccion tambe lo haci esei pa manda nos preguntanan por escrito pa asina garantisa cu en todo caso e servicio ora cu bo ta Personanan ku ta bin i ta kontribuí tambe na bo pais, ku bo ta hasié na un manera responsabel i ku bo ta trata hende na un manera humano tambe i no komo un, bo ta bisa, un personanan di segunda klase i pasobra ku nan a bin biba na bo pais. Ripará ku kada rato e minister ta pidi schorsing i pues ta manera ku e no ta manehá tur e informashon, sifrasnan fi kabes òf e no tabata al tanto i kada rato mester a pidi un koordinador òf un konsehero duna e konseho pakiko kontestá. Korekto, e ta ta diferente a puntra mane kuantu kuantu petishon ta wòrdu hasí, kuantu ta wòrdu aprobá, kuantu bezwaren tin, kuantu ta wòrdu aprobá. Anto kada rato e mester a yama puntra su departamento pa ku esei. Ya, e no tabata tin e sifrasnan parat manera ku bo ta bisa Marco i mi ta kere ku e ya. Esei ta e e cuestion cu p'esei nos ta ke un reunion publico. Un reunion publico pa asina e minister por bin mas uitgebreid y duna tur cla cu nos por debati cune tambe, pa nos por cuestiona. cuestion'é tambe. Manera awoki, locual cu mi tabata kier a bis'é, mi mester bisa awoki den prensa. Y esey no ta e forma cu nos mester tin den Parlamento. Y esey cada biaha e e e presidente di Parlamento aki cu no ta haci su trabou manera mester ta, ta hinca nos den un posicion asina aki. Ta palabranan di Mervin Wyatt Ras durante un entrevista relaciona cu e asunto di maneho di stranheria, Dimas etc. Cu Minister Glenn Croes a bin Parlamento pa atende cunele riba y tambe preguntanan a bin tambe di parti di Parlamento di Aruba riba e mesun tematica aki. Nos tin mas miembronan di Parlamento treciendo nan pensamento, nan opinion y rond di henter e maneho di stranheria cu tin aki na Aruba. Prome ke esei mi ke rekorda bo si bo bo pasa kampion buska bo piská kòrá di plato, bo mahi mahi, bo filet di tuna, tuna steak i tambe bo mochi di mulato. Yega einan bo ta haya di bo, bo ta haya chicheibi tambe fresko fresko. Si den su sako bo bo bai kuné bin kampion bo ta haya nan habrí kaba skamá kla. Piská kòrá tambe kòrtá, habrí, skamá kla pa bo saboriá na bo kas e fin di siman aki. Pasobra aki ta e fin di siman di piská. Na Kampion Self Service. Shownan, Candle Oil, e boter korá tapa preto, bo ta hay'é tambe den tur supermerkado na Aruba. Kumpra bo azeta pa motor transmission, pa motornan di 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 boto, two stroke, pa motor di gasolin, motor diesel. Yega serka nos den kualke supermerkado, anto kumpra e mihó azeta. Boter korá tapa preto, Candle Oil. Clean Wheels, Akinan ta kaminda ku bo por laga hasi un limpiesa total den bo outo. Apart ku nos ta laba bo outo paden i pafó, nos por hasi ful un limpiesa paden di bo outo. Saka asientonan di bo outo. Laba e tapijt, laba e asientonan, laba e dak, tur kos nechi pa bo outo keda limpi limpi. Esei ta e tremendo trabou ku Clean Wheels ta hasi, saka sienta, laba ko, kita tur mancha, polish bo auto, skume auto, polish e lag'é nechi nechi i bo ta sali ku bo auto limpi limpi bek riba kaya. Clean Wheels, ey nos hasta buska e auto si bo ke. Shete 36 91 91 i nos tin tambe servicio 40 florin nos ta laba bo auto pa bo. Esey tambe tin. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi. Kumpra bo katochi kaminda bo ta mira e logo di Bekwin. Lei den bo tin ku drenta, kumpra bo numbernan i si bo gana bo ta kobra sigur. Tambe Ecotech tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di servisio di Ecotech tur momento. Taco Bell tei pa bo na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Korte i riba Sasaki. Pasa Taco Bell, nos ta warda. Ariba bo y corda cu tucha mars ta Taco Tuesday. Bo combo bo ta agrega un taco pa un 50 so bo ta haye. Probecha di e ganganan cu Taco Bell tin pa bo. Pronto Taco Bell tambe na Palm Beach. Pronto. All to Car ta habri y nan tin nan autonan nobo nobo cu a yega. Nan tin un sedan Alsvin. Asina yama e marca di Changan. Anto auto cu ta bay pa full equip, automatic. 32 mil leldo, esun standard 29 mil leldo. Ke mende esaki ta un ganga ku nan tin pa bo i ku sero florin kaba banko ta sere deal pa e tipo di outonan aki. Ta un outo bon, outo sedan, outo pa famia. Nan tin outonan eléktriko tambe, nan tin pikòp bou ku ta un outo ku karoseria militar. Traha bou ta un un empresa, un kompania, un fábrika di outonan militar pa hopi aña ku awor ta traha outo tambe pa Hendenan kore ta outonan pickup ku e motor ta un motor di guera pero simpel ke no tin tantu sensor ku yen kos ku baña bo ta doli kabes no esaki ta esaki ta e diferensia di outo bou e ta touchscreen e ta power steering e ta Power window, e tin camera, e ta un auto full full equip cu su Mac rimnan original, tairanan special, pa bo bay guera trankil cu e auto aki riba caya. Bay buske, e costa 47 mil leldo, 47.990. Un prijs di introduccion, 47, 47.990. E automatic ta 49.990, bou 50 mil euro tur e autonan ta. Esaki ta prijs di introduccion. Probecha, bay busca di bo. Ta touchscreen full kiko nei. Esey ta e auto bou, pick-up bou, awor kiko ta un marca cu ta sali for di un un agencia cu ta traha auto pa autonan militar. Y cu ta bay nan trahande. Primito Pest Control ta raton matadó, flit paden, flit pafó. Yama nos si bo tin problema, dolor di kabes ku insekto. Nos ta e lugá, e pest control mas popular i mas usá na Aruba. Nos tin nos mesun kiosko tambe na Dakota. Pariba di Nagico su oficina, pariba di Subway, einan e ta situa. Pasa bishita nan un rato. Wine and Dine den su restaurantnan. Surfside Beach Bar, lugar bo por sinta rustig, dal bo wijntje, come un snack y gosa di e beach. Tambe bo ta haya e Café de Plaza cu tin haring. Si, esaki ta temporada di haring. Tambe bo ta haya Ke Pasa. Aki na Wilhelminastraat, bo bai bani hotel bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, tur ta di Wine and Dine. Bo ta bai na Hadicurari, Mumba, cu tin ambiente, desayuno, lunch, dinner y ambiente tambe. Ki men pasa un rato, Wine and Dine su restaurant ta dushi pa come den dje y bo ta pasa dushi tambe. Dental Solution, problema cu djente, yama nos mesora, bin seca nos, nos ta decha bo djentenan pa bo y no esey so. Nos por hasta pone corona, implante, etcetera, etcetera. Tur esey ta parti di nos servicio. Cinco ocho cinco, trinta i dos, cincuenta i cinco ta e number di telefon. Airconan di Airtec ta e miho airconan. Bo tin cu bay na Curiestraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool, y bo ta haya e autonan, e airconan cu bo por cumpra na prijsnan hopi special y hasta piesanan tambe cu nos tin pa bo, pa bo wasmachine, dryer, Airco, Frigidaire, ke men pasa un rato serka nos na Airtec, nos ta ei pa yuda bo. Apex ta bende bo cement, cement empaketá na Aruba mes y cement Apex. Pasa un rato na Barcadera. Bo ta haya santo tambe, nos ta bende santo, nos ta entreg'é, nos ta bende pavers, nos ta bende bloki, diferente tipo tamaño, tur esei bo por haya na Apex. Post Aruba NV tin su servicio pa e pueblo di Aruba, servicio di curir, servicio di bode, proof of delivery, entrega di invitacion. Yama nos 592 0804 pa e servicio corporativo di Post Aruba NV. Blossoms ta warda bo sin cor pa bo bin saboria bo cuminda. Pasa na Blossoms, bin come dushi sin cor djatardi. Nos ta sirbi e pueblo cu e bon dinner te cu dies or di anochi. Tambe mi kere acorda bo ariba Island Finance cu ta yuda bo cu un loan pa bo bay biaha, pa bo haci un bijbouw na bo cas of tambe pa bo cumpra bo computer, cumpra materialnan cu bo mester y paga poco poco. Hopi aña caba, casi cuarenta aña Island Finance ta cu e pueblo di Aruba. Y tambe mañan djasabra nos tin bingo! Bingo dedica na un fundraising di Abigail Lejuey y dies florin t'e ticket. Bo ke mester ticket? Pues djasabra ta hunga shetor. Djasabra tin bingo! Shetor di anochi. Sinku seis tres, diestres sero sero, sinku seis tres, diestres sero sero, sinku nuebe dos, sinku tres sero shete y nan ta bin entrega e ticketnan pa bo. Y djasabra shetor di anochi bingo ta ranka sali. Tin bingo djasabra y bingo djadumingo. Esun djasabra ta un fundraising di carnaval pa setenta aña kaminda Abigail Lejuey lo bay pa reina. Shona na Gloria ta fin di siman no. Nos tin ku bai topa na Gloria pasobra Gloria ta e lugar di ambiente, Gloria ta e lugar kaminda famia, amigunan tur ta bai huntu, mayornan ku nan yunan etc. Pa pasa ratonan inolvidabel. Fo'i mainta kaba, Starbucks ta habrí. Tambe bo por kome na Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, tur esei e bou. Bo por bai na Stay and Play pa e muchanan hunga, laga e muchanan hunga bai gol na Stay and Play, un lugar spesial pa mucha hunga. Tambe bo por bo wak bo movie, bo wak bo cine trankil. Bo por bai tambe na Olive Garden, PF Chang, Sizzle, bai saborea un dushi kuminda na un dje mihó restaurantnan ku tin. Nan ta warda riba bo na Gloria! Ban Gloria! Ban topa na Gloria fin di siman aki. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama nan mesora. Nan ta dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Mientras tanto, Smart System Security ta kaminda bo ta haya bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Bo por yama nan awe sinku ocho ocho, kuater dos sinku nuebe. A to Z Roof and Home Restorations, shete kuarenta i un, kuarenta i ocho, dies, esei ta e number di telefon di A to Z i nan ta atendé ku tur tipo di dak, drecha dak, Kita dak. Traha dak. Tur kos ku tin di aber ku tur tipi dak. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo pa duna bo e servisio si bo mester rosa un tereno, si bo mester basha un difisio abou i ruim op tur kos. Si abo mester di tambe un truck pa move bo container di un lugar pa otro, tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. I e setandes di Office Systems ta ei pa bo, pasobra esei ta e stul ku abo mester pa sinta oranan largo. Den bo stul trahando, sin ku bo lomba ta sufri daño. P'esei e ta e seto andes di Office Systems. Pase nan, buska di bo, i pa edukadornan, pa e temporada di aña eskolar nobo, nos tin tur e materialnan tambe ku abo tin mester. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan ta bende bo e bombiyo, e tapijt, e wiper, delas un kos ku bo tin mester, na CarQuest bo ta haye. Pasa bishita nan un rato y si bo mester pieza pa bo auto pasobra bo auto no ta core y pa falta di pieza bo no por haya na Aruba, wel Carquest ta manda order di pieza pa bo y ora ke yega bo cos di core ta subi caminda bek. Fast Ticketing Branch Fast Ticketing Branch Ta kaminda bo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha pa e fakansi ku ta bin. Si bai kumpra bo ticket, nan ta bende bo e ticket na un bon preis pasobra nan ta buska e mihó preis pa bo. I si bo ke hasi kambio, nan mes ta yuda bo ku nel. Kòrda tambe ku Fast Delivery tin e e servisio di Inter Island Express pa hiba bo karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Esei ta Inter Island Express di Fast. Eco Gas tin bo bòter di gas. Si abo ke bai kumpra un bòter di gas chikito, bo ta bai na Eco Gas. Bo ta kumpra bo bòter di gas. Sí, bo bòter chikito, bo ta paga na bentana, bo ta sigui bai patras, na mesa saka e bòter, pone un bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Ecogas. Tremendo servisio, pueblo kontento ku e servisio. I si bo kier hasi uso di gas komersial, nos por yuda bo tambe. Yama nos 592 7292 i kla bo ta i nos ta bin deliver e gas segun e Nesesidat. Ta bai tin kareda di outo tambe no e wikènt aki. No lubida kareda di outo ta bai tin na Palo Marga promé ku dos di di yüli, djasabi djadumingo, pa asina bo mira kareda i adrenalina, velosidat haltu etsetera etsetera. I atrobe pasa na Kampion pasobra nan ta warda ariba bo. Ultimate Landscaping tin bo pòchi mata pa bo planta e wikènt aki. Pochi grandi, pochi chikito, largo, rondó, asta ku diseño di bestia, di un, tur eseinan tin pa bo na Ultimate Landscaping, bai buska di bo. Pascal, nos ta bai kontinuá pasobra ta diferente parlamentario a komentá ariba e maneho di estranheria na Aruba i e maneho ku Minister Glenbert Croes ta hibando. Un di nan por lo menos ta parlamentario Gerlin Croes di kende ta un miembro di parlamento independiente i e tambe tin su kehonan riba kon Dimas ta maneha. Nos ta pendiente pa nos haña Gerlin Cruz pa asina e e nos trece su banda di medaya con e ta mira e henter e proceso e reunion cu Minister Glenbert Cruz a yama den Parlamento pa cual e miembronan di Parlamento haña espacio pa por vocifera nan opinion y disculpa con nan ta mira henter e desaroyo aki di e maneho den Dimas y e ultimo retonan cu Dimas ta pasando door di dje actualmente. Nos a haya un presentacion awe pa locual cu ta di parti di Minister di ya di Dimas cual ta señor Glenbert Croes. Minister a bin awe pa presenta un maneho, un documento nobo, un beleid nobo cu ta bay bin cune pa locual cu ta e maneho di admision na Aruba. Anto Marco, nos ta gradicié pa su tempo cu el a tuma pa bin duna un splicacion kico ta e intencion na e momento aki. Pero esei no ta descarta cu e situacion na e departamento en cu nos ta menciona akinan ta hopi dificil. Na cierto momento mi bisa usa Minister masha danki pa presentacion, masha danki pa duna un splicacion, pero e realidad ta cu mi sa bisa nos cuanto hende tin peticion na Dimas pendiente, cuanto hende tin bezwaar pendiente. Cuanto peticion di asilo tin pendiente? Anto cuminsa duna indicacion pa su ciudadano eyfo cu su peticion ta pendiente, locual cu e ke sa ta ki dia ta bay haya un contesta di Nimas si su peticion a wordo aproba of no. Cierto momento el a haci pregunta na su conseheronan, ta resulta cu tin dje 5000 peticion pa aña for di cual mas o menos un 60% ta den bezwaar. Ke men bo tin 9000 bezwaar Pendiente na Dimas, bo tin 1800 hende ku a haya bou di su mesun gobernashon un dokumento pa yena pa pidi asilo dos tres aña pasá ku te awe nan no por haya kontesta, kende bo tin mas di djes kasi 12.000 hende pendiente di wak kiko ta bai pasa pa lokual ku ta nan atmishon na Aruba. Anto awe bo ta bin den Parlamento di Aruba bisa no, m'a bin ku un maneho nobo, mi ta presentá un dokumento, anto nos ta bai kambia e maneho aki. Ki garantia bo ta duna komunidat? Ki garantia bo ta duna e siudadano, e imigrante? Ku bo ta bai solushoná su problema. Di esei nos no a haña niun klaridat awe. Nos sa tambe ku tin diferente òndersuknan ku ta wòrdu hasí na sierto. manera cu minister ta pensa cu esey ta lo corecto, el a schuif op e directora un rato di su posicion, el a dun'e un toegangsontzegging, anto e minister mes ta firma tur peticion, e minister mes ta aproba tur peticion. Ki men Marco si abo tin WhatsApp di minister, bo por double check cune si el a firma bo peticion caba, anto Dimas mes na cierto momento ta keda pega, si ami no tin contacto cu e minister directo, ami ta afhankelijk di Dimas, pasobra ami tin cu warda dos tres aña pa haya un contesta. Anto e ta bisa ya, no ta asina ku boso tin ku krea e impreshon ku lasonan polítiko ta duna preferensia na hendenan pa haya nan permiso. Pero laga mi bisa bo, Marco, laga nos ta hopi klaro ku tin hopi persona ku por medio di kontaktonan direkto ku e ministerio òf ku e minister ta logra haya nan papelnan sali keda kla i haya nan firma, cual tambe ta algo un hecho hopi peligroso, pasobra e minister ta dunando tur e toestemmennan aki cu su firma, descartando full e procedura cu lo mester eigenlijk encamina manera ta bisa ariba nivel di gobernacion. Arlene Croes, miembro di Parlamento independiente papiando riba e ultimo desaroyonan aki na Dimas. Tambe Alvin Molina cu ta e miembro di fraccion di partido mep Tambe ke mira un mehorashon, ke mira un kambio den maneho na Dimas. E ta bisa ku aunke ta sostené gobièrnu, pero lokual ku ta sosediendo na Dimas, den bista di parlamentario Alvin Molina, no ta kuadra i komo tal e ta pidi pa bin un kambio. Manera nos sa tin varios departamento di gobierno cu eigenlijk mester di un upgrade, mester di un reorganisatie, mester duna un miho servicio na na pueblo, e servicio cu pueblo merece. Dep ta un di nan, cu mi a papia varios bia riba dje caba. Dimas ta un otro. Si nos wak permisonan cu mester worde otorga, hendenan cu ta bin djafo, profesionalnan cu mester bin afo pa reenforsa nos mercado laboral. Eigenlijk posicionnan cu bo ta mira y cu awor minister a splica awe tambe cu na e momento aki nos no por hende haya hendenan local pa ocupa e puestonan ey. Si nos wak bijvoorbeeld e industria nobo cu nos ta trahando riba dje di agricultura, ainda e nos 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 sistema di enseñansa no ta cla pa esey, dus nos mester di profesionalnan djafo pa bin traha aki na Aruba. Y si bo mira den praktijk con esey ta bayendo e ta un leidensweg masha largo mes pa hendenan haña un permisonan na na Dimas. Nos otro otro banda nos ta wak deportistanan ku mester bin kinan tambe. Nos wak e e konosido hendenan ku ta traha den huishouden na Aruba, hendenan pa kuida nos grandinan ku ya hendenan na Aruba nos no ta haña sufisiente pa hasi e trabounan ku nos mester buska djafó. Anto ya bo ta ripará anto bo nos sa tambe ku e sistema na na Dimas no ta sufisiente adekuá ainda pa e e prosesonan kana sufisiente bon. Ta mira ku e servisio tambe ta algu ku tin espasio pa mehorá? Sí, sigur ku sí. Mi mes a papia ku hopi hende ku kier buska hende na djafó, komersiantenan, hendenan ku kier kon ta bisa huidhoudelijke hulp, hendenan ku kier kuida pa nan grandinan, anto e servisio ei no ta adekuá. Anto p'esei mi ta kontento ku nos minister a bin ku e maneho nobo aki ku hendenan por haña un sorto di pre-approval. Dus promé ku nan haña e vergunning, hopi biaha òf ántes nan mester a warda djafó, awor nan por warda na Aruba mes, anto nan haña un pre-approval i despues e e trámite ta sigui kana. Foral pa hendenan ku ta djafó ku ta bibando, trahando na Aruba kaba, di mes e ta e ta rekomendabel pa nan haña e permiso promé, anto asina kuminsá kontribuí tambe na AZV, na SBV, kuminsá paga nan impuesto. Anto na un manera legal contribui na e mercado laboral. Nos tin informa bo cu djadumingo awo ta bay tuma lugar un exposicion di aviacion na aeropuerto priva, na aeropuerto chikito, aeropuerto di avioneta, aeropuerto priva FBO na e otro banda. Esaki lo tuma lugar djadumingo awo, e ta relaciona cu celebracion di shen aña di aviacion na Aruba. Aña aki binti 23 ta. Na diesnuebe bintitres e prome avion a baha na Aruba y esey tabata e tema di aeropuerto. El a baha den waf di Paardenbaai, ke men un avion di awa. Abo conoce e historia di di aeropuerto? Abo ta corda cu nan a bisa cu tempo ya na Dakota tin tambe un aeropuerto? E ta yama Dakota. Prome aeropuerto ta Dakota. Ese pero na den Dakota ta of? Mi ta kere, mi no sa. Despues a bin aeropuerto, tin e kaminda ku awe esun e tata ku ta aeropuerto, kaminda hende yega esun pa sùit. Aha. E ta ainda Despues a bira kargo, awor nan hasi esun pa avion privá. A bin Di mes esun grandi a habri, ku awe bira hopi mas grandi. Bira hopi mas grandi. A bira tres, kuater biaha mas grandi, holon, kuater no, hopi mas grandi loke tabata. Un sinku biaha. I ainda ta ekspandiendo awo. I ainda nan ta ekspandiendo pasobra e demanda pa Aruba ta sigui halto. Pero djadumingo awo tin un eksposishon i lo ta bon pa hiba bo yu, bon pa hiba muchanan pa nan mira. Pasobra awe nan ta wak avion ta baha, subi baha, trai otro. Nan ta kapa e kere ku semper ta asina. No. Aruba a kana un kaminda, un trayektoria largo. Nos a kuminsá chikito i awendia nos ta orguyoso ku nos ta manehá un aeropuerto di tantu tipo di avion i tantu buelo ku Aruba ta manehá pa dia. Aviation has been a very important part for the entire community of Aruba.